Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Saudara-saudaraku yang saya cintai, saudara-saudaraku yang saya sayangi, saudara-saudaraku yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, masih diparingi kesempatan oleh Allah. Kita diberi kekuatan lahir dan kekuatan batin. Kita bisa rawuh ke pondok pesantren ini dalam keadaan sehat walafiat, tidak ada suatu halangan apapun dalam rangka pertemuan rutin Minggu Pon. Mudah-mudahan rutin kita bertemu, selalu bertemu dengan hatinya sendiri dan selalu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Yang sebenarnya untuk menunggu kira-kira tadi ada 8 menit. Yang sebenarnya inti pertemuan itu. Saya memberikan wawasan ini agar supaya nanti setelah pulang dari pertemuan ini bisa mikir-mikir lagi gitu loh. Padahal hakikatnya bertemu ini seperti tadi diam, ya. Diam menghitung hatinya sendiri, yang masih tahapan berzikir. Ada yang bisa merasakan ini, rasanya hati yang dirasakan. Ada juga saudara-saudaraku yang juga bisa melihat hatinya. Itulah yang lebih penting, ya, di situ. Karena ngaji tauhid ini pondoknya pondok tauhid yang berkumpul orang-orang tauhid, otomatis membahas masalah tauhid. Gitu. Sedangkan tauhid ini tidak memilih wadah. Itu. Wadahnya cuma satu, ingin menyatu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kasih judul sekarang ini karena ini ngaji ati, ngaji Gusti. Ya. Bahasan ini nanti saya mohon maaf jangan dibahas dengan hukum syariat. Karena pertemuan ini bukan pertemuannya dulur-dulur syariat. Itulah. Jadi kalau nanti ingin puas, mungkin ada salah penyampaian tentang ilmu ketauhidan dibahas hukum syariat, bisa nanti berhubungan langsung dengan saya. Dawe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ghaibul qalbi wa huwal ghaibur rabbi. Al-ghaibul qalbi, ati ki gaib samar. Gusti Allah luwih samar. Itu. Jadi kita jangan membahas Gusti Allah dulu. Itu. Bahas al-ghaibul qalbi. Samaring ati. Lah, lek wis iso buka samaring ati, pasti dan jelas nanti bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Gusti Allah bisa dilihat itu bukan dari mata yang kasar. Bisa dilihat dengan mata batin kita. Ainul basiroh, hati yang bersih. Itu. Nah, bahasan pertemuan ini untuk nyampe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa melihat la maujudu ilallah, harus membuka dulu
samarnya hati pribadi masing-masing dulur-dulur yang kumpul di pondok pesantren ini. Caranya, ikut ilmunya, tuntunannya, junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena yang jauh ini Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-ghaibul qalbi wa huwal ghaibu rabbi. Atiku gaib samar. Iku. Allah luwih samar. Dadi Allah iku ana ning samaring ati kula kali panjenengan. Tapi kula kali panjenengan boten saged buka samaring ati. Boten saged. Jadi duduki dulu sifatnya Allah yang ada di dalam hati ini. Baru setelah nanti menduduki sifatnya Allah di dalam hati ini, baru nanti bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teorinya, caranya, gitu loh. Niru junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk membuka hati yang samar ini, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ngajari kula kali panjenengan salat. Iku. Salat. Salat itu ada dua. Salatnya jasmani ala waktiha, diawali takbiratul ihram, diakhiri salam. Ini salatnya jasmani. Ada aturannya, ada peraturannya. Itu. Terus salatnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, salat rohani. Itu. Salat hati. Iku. Jarene Gusti Kanjeng Nabi, as-sholatu ala waqtillah. Sak temene salat iku waktilah, waktune nang Gusti Allah. Jadi selama 24 jam ini kita belajar gitu loh. Salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Katanya Gusti Kanjeng Nabi, man taraka shalah fa huwa kafirun. Sopo sing ndak sholat kafir, bener. Gitu. Tapi ini bukan pelaksanaannya jasmani saja yang sholat, yang diawali takbiratul ihram diakhiri salam itu, bukan itu toh, bukan. Itu namanya hubungan horizontal. Itu. Kalau nanti dipraktekkan, mulai dari takbiratul ihram sampai salam itu wujud akhlak, wujud perbuatan. Perbuatannya siapa itu? Perbuatannya junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dinamakan Torekotus Sholat. Jadi berjalan di sholat. Di situ makanya katanya Gusti Kanjeng Nabi, man taraka sholat fa huwa kafirun. Sopo sing tak sholat kafir. Jadi kita sekalian, saudara-saudaraku yang saya cintai, harus selama 24 jam ini merasa sholat. Di sawah merasa sholat, di masjid utamanya merasa sholat, di musola, di jalan, di dapur, tidur, dimanapun kita berada di muka bumi ini, hati kita harus merasa sholat. Kalau hatinya tidak merasa sholat, bener jarene Gusti Kanjeng Nabi, sopo sing tak sholat kafir. Man taraka sholat fa huwa kafirun. Sopo sing tak sholat kafir. Itu. Nah, karena ini ngajinya ngaji tauhid, saya tidak akan bahas masalah ini. Hukum yang diawali takbiratul ihram diakhiri salam. Ya. Soalnya sholat ini katanya Allah di Al-Qur'an, fa'budni, sembahlah aku. Wa aqimis sholali dzikri. Sak temene wong sholat iku dzikir. Lek di Arabi dzikir. Lek di Jawani iling. Lek di Jawa, lek di bahasa Indonesia ingat. Gitu. Kalau di Madura kan enggak. Lek di Arabi dikir. Iku. Lah krana sing didikiri iku Allah, dzikrullah, eling nang Allah, ingat kepada Allah, enggak dek Allah. Ini sama. Hakikatnya salat, fa'budni wa aqimis sholali dzikri. Sak temene wong salat iku didikiri. Fa'budni, sembah aku. Jadi cara nyembah itu bukan ada tempatnya. Lah, kenapa dibangunkan musola dan dibangunkan masjid? Itu lambang persatuan.
Agar supaya saudara-saudaraku yang saya cintai ini selalu ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Di situ yang ada waktunya. Di situ duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ini sholatnya jasmani. Kalau sholatnya rohani tidak mengenal tempat, tidak mengenal waktu. Dimanapun kita berada, harus kita merasa sholat. Seperti apa orang yang merasa sholat? Orang yang merasa sholat itu hatinya selalu mengingat Allah. Zikrullah. Zikir terus. Itu. Ya, biar tidak salah paham di situ. Tidak ada orang hakikat atau orang tauhid ini meninggalkan sholat 5 waktu, nggak ada di situ. Iya, tidak ada. Itu. Jangan salah paham ini. Itu. Lebih enak mana? Selama 24 jam ini ingat terus kepada Allah. Kalau kita melalui syariat ingat Allah duhur masih ngenteni iling maneh nang asar. Pirang jam berdodi. Itu bukan pelajaran kita lagi, ya. Itu masih pelajaran TK itu. Kita belajar selama hembus nafas keluar masuk, detik jantung kayak jam cetek ini. Ayo ruangnya diisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Karena nanti hati itu sudah zikrullah terus, ya, maka zikir itu adalah kunci untuk membuka gaibnya Allah, samaring hati. Jadi samarnya hati itu nanti bisa dibuka karena kita selalu ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Selama 24 jam. Itu. Kalau perempuan dalam keadaan ini kodratnya itu datang haidnya atau kotornya itu di hati tidak apa-apa ingat terus kepada Allah. Tapi kalau sholat 5 waktu nggak boleh, menteni bersih. Karena yang mau menghadap itu jasadnya harus bersih. Makanya orang yang haid itu, orang yang nifas itu tidak boleh sholat karena kotor. Gitu. Tapi kalau hati, tidak apa-apa. Itu terus dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas, kita selalu zikrullah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak masalah. Di Al-Quran tidak ada keterangannya, harus pray itu tidak ada. Makanya di Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. Hai orang-orang yang beriman, zikirlah yang banyak. Nah, banyak ini tidak ada batasnya, banyak berapa? Itulah. Kalau disuruh 100, 200, 1000, 2000, 3000, itu caranya para mursyid, para alim ulama, agar supaya kita sekalian selalu ingat terus selama 24 jam. Itu cara teori. Itulah. Tapi kalau di Satori Ainul Yakin Hakul Yakin ini, itulah dikasih resep untuk tidak lupa itulah kepada Allah selama 24 jam dalam keadaan seperti apapun. Ini kalau sudah hatinya berzikir terus itu loh. Maka nanti penyakit yang ada di dalam hati itu akan keluar dengan sendirinya. Karena kita merasa sholat. Ya. Jadi orang sholat itu mau suudon tidak bisa karena merasa sholat. Sholat tapi masih suudonan. Ya ini belum dikatakan sholat. Jadi kalau kita merasa sholat, mau medit tidak bisa. Itu loh. Kalau kita sudah merasa sholat, mau ngerasani koncone, tonggone, dulure nggak bisa. Itu karena merasa sholat. Sholat tapi ngerasani tonggone, ngerasani dulure, membentrokkan koncone, membentrokkan bangsanya ini bukan sholat ini. Karena dawuhnya Allah di Al-Quran, wa aqimis sholat, inna sholat tanha anil fahsya'i wal munkar. Sering romonya membacakan ayat ini. Itulah. Di situ. Sesungguhnya orang sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Gitu. Kalau sudah merasa sholat, mau was-was tidak bisa. Itu loh. Ketentuan Allah selama 24 jam ini tentang ini perjalanannya langit bumi seisinya termasuk perjalanan kula kali panjenengan, ini sudah ketentuannya Allah. Kita berjalan, kita tidur, kita ngamuk, kita sabar, dimanapun selama 24 jam ini ketentuan Allah. Karena ketentuan Allah itu khairihi wa sarrihi min Allah Nabi. Itu.
Nah, kalau kita merasa sholat, itu loh, mau riya, nggak bisa. Riya itu ibadah ingin dilembong. Nah, itu ya, ingin diaku alim, ingin diaku pinter, ya, sholatnya pateng, itu loh, tangi wengi tahajudnya pateng, ingin dilem maratuwane, itu loh, ingin dilem matune. Nah, ini riya ya. Nah, riya itu ibadah ndak krono Allah. Iki riya. Iki penyakit iki. Ya iku sing garae gak iso nang wujude atine dhewe. Ya. Ibadah ndak karena Gusti Allah. Salat malam pengin pangkate munggah. Iki gak krono Allah. Salat malam pengin rezekine lancar. Iku gak krono Allah. Iya. Salat malam pengin lorone iku waras. Iku enggak krono Allah di situ. Iya. Itu. Kalau ngaji syariat boleh. Itu loh, karena Allah Somad, Allah tempat meminta. Itu loh. Kalau ngaji tauhid itu bukan Allah Somad se. Kul huwallahu ahad, Allah itu manunggal. Nah, kalau sudah ngaji tauhid ini pingin manunggaling kawula lan Gusti. Nah, caranya untuk manunggaling kawula lan Gusti yaitu membuka dulu hatinya itu tadi. Lewat dzikrullah. Gitu loh. Di situ. Jadi kalau sudah merasa sholat, merasa berzikir, ya, iku kate ngelekno wong gak iso. Gak bisa. Iku. Nah ini loh. Fungsinya sholat dalam kehidupan sehari-hari ini. Iku. Makanya bener cari ini Gusti Kanjeng Nabi tadi, mantaroka sholat wa kafirun. Sopo sing dak rumangsa sholat kafir. Iku lek ditutupano syariat, sopo sing dak sholat kafir iya. Iku. Tapi duduk sholat jasad itu, jasad iku dipendem. Iku ruku sujud kabeh dipendem iku. Iku lek roh gak ono rukuke gak ono sujude. Iku sing ruku sujud iku jasmaninya. Lah ruku dan sujud mulai dari takbiratul ihram, ngadeg lungguh, sujud, ruku, salam terakhir. Di kono di situ rahasianya, akhlaknya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari ini menurut bidangnya dan kegiatannya masing-masing. Iya, di jalan merasa sholat itu loh. Nanti ono wong nyebrang misalnya, ya, sing nyebrang itu nggak sengaja. Lah kita dalam keadaan kesusu muruk kate ditabrak, matane nggak iso iki. Iku, karena sudah merasa sholat tuh, mungkin wongku kesusu ndak delok aku itu. Ya. Di jalan mungkin naik bis krono supel kena diidak sikile lho. Enggak delok matamu, enggak iso lek pirung sholat gitu lho. Di situ wis eling kabeh sing gerakno iku adalah Gusti Allah. Sadar gitu lho. Kalau pengin ndak diidak ya nggawa mobil dhewe-dhewe to, numpak sepeda motor dhewe-dhewe. Inilah fungsinya sholat. Makanya Rasulullah mengatakan mantaroka sholat fa huwa kafir. Sapa sing gak sholat kafir. Monggo lek kula kali panjenengan lek pun rumangsa sholat pasti tanhanil fahsai wal munkar, mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Itu lho. Kate ngelarani atine wong gak iso krana rumangsa sholat. Kate medhit gak iso. Apa sholat pateng kok sing medhit? Papo iku lek perlu rugi. Iku karena sholat itu mengajari kita nggak medit, tidak memiliki rahmat yang diberikan Allah menurut bidangnya masing-masing. Cuma kita ini membuat ini mata rantainya ekosistem yang nggak punya butuh sing suke butuh sing nggak duwe. Itu tidak dimiliki semua ini. Itu semuanya miliknya Allah. Dididik kita suruh dipelihara supaya jadi kemakmuran orang banyak. Itulah kalau rumangsa sholat. Niku lho. Di situ medhetan gak iso wis.
Dunyane ndak dideweni gitu lho. Iya. Saiki dikai pemurah oleh Allah, dideweni, salate pateng, dikire pateng, gak iso membuka hati yang sirri ini. Di situ. Krono medit. Ya, di situ. Saudara-saudaraku yang saya cintai. Itu nih perlunya kita setiap hari selama 24 jam ini merasa sholat. Iya. Lek merasa sholat, hatinya sudah merasa sholat. Kirian nggak iso. Iku. Iya tonggone iso gawe omah. Alhamdulillah. Pola aku pan kapan iso. Itu lho. Seneng lek ana koncone, ana dulure, ana tonggone iso menikmati rahmatnya Allah itu duduk loro ati. Iri deki kula. Delok nang keramate koncone, keramate dulure seneng. Itu lho, itu. Lek iri ta iso. Karena ndak rumangsa salat. Nek rumangsa salat gak iso. Salate pateng jamaah terusan mbek aku bendino. Bodi masjid, ndak lowong wisan. Ning atine irian, ta iso. Apa perlu rugi? Karena iki dawuh Gusti Allah tanha anil fahsai wal munkar. Jadi wong salat iku kudu nyegah saka perbuatan keji dan mungkar. Ayo hatinya dulu ini digali. Ya, hatinya dulu diresiki supaya nanti bisa kelihatan hatinya sendiri. Bisa didelok hati iki di situ. Kenapa tidak bisa melihat hatinya sendiri? Karena masih belum bisa merasa sholat. Gitu. Lebih serumang sholat, bengki gak iso. Iku lho, awale iri, ini lho. Kalau rondak sampean irine, mereka yasa dedek bengek, akhirnya bengki. Iku lho, metu wis rekayasane wis, diadu domba dan lain sebagainya. Iya. Salate gak iso trimo. Pasane tuwas luwe, tuwas cangkeme pahit. Zakate wong ngekeki nang wong iku pamrih. Iku duduk membuat ekosistem, ya. Bukan kita membuka keran ekosistem karena kita dikasih amanat oleh Allah untuk memberikan kepada yang butuh. Masih pamrih. Itu loh. Kate pilihan petinggi, kate pilihan ini partai. Di situ pamrih ngekeki loman nang wong. Itu ya. Ndak iso di situ. Bukan merasa sholat itu namanya. Di situ. Pamrih. Kaji yo ngono. Wis masih wis bolak-balik munggah kaji wisan ngono lho. Iku pomane bisa-bisan. Iku. Tapi lek irian mbek dengkian ndak iso. Papo lek perlu rugi. Gitu loh. Lah ini perlunya kita merasa sholat. Jadi sholat nggak putus, ayo dicari di situ. Lah, lek wis dikei weruh ilmune saka tuntunan, dari tuntunan, ayo kita belajar. Allah tidak akan merubah kalau kita sekalian tidak mau merubah. Itu. Iya, itu loh. Apa mana ahli tauhid, ahli dzikir. Iku lho seirian mbek dengkian ta iso wis. Masih teng meneteng itu loh. Kaya iki kaya kendini lebur. Apa ya kaya ikate suwal ka iso. Itu. Ini karena sekarang itu ini menekankan ayo kita sholat. Lho, sholat takbiratul ihram be salam, masih meditan, masih suudonan gitu loh. Iku lho wong nyambut gawe pateng. Ya. Siang nyambut gawe pateng gitu loh. Awake ndak direksa. Akhire wetenge kembung ngarani tanggane. Salat pateng buyar. Ka iso. Wis itu siang nyambut gawe, bengi iku lho, nyambut gawe itu lho. Wetenge kembung enggak direksa, enggak dipijut gitu loh. Iku moro nang salah satu wong tuwe ngarani wong wisan iku masih sembuayang sampe batu ireng ora iso. Ini perlunya kita merasa sholat. Makanya bener jarine Gusti Kanjeng Nabi mantaro ka sholat fa huwa kafirun. Sapa sing gak sholat kafir.
Itu di situ. Nah, hakikatnya sholat yaitu tadi fa'budni. Kalau saya pendekkan fa'budni. Duduk saya motong-motong ayat ini tidak. Di situ. Kalau dari awal innani annallaha la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah li dzikri. Innani anallah, aku lho pangeranmu. Lah iki nek ngaji tauhid, aku sapa iki? Pangerane sapa pangerane iki? Iku. Makanya tak apa namanya? Tak terangkan detail ini, takut nanti bahasan ini dibahas hukum syariat gak iso. Nyun sewu, saya minta tolong jangan dibahas syariat ini. Gitu loh. Soalnya ayat di Al-Qur'an innani anallah, aku lho pangeranmu, aku iki sapa pangerane sapa? Gitu loh. Innani annallaha la ilaha illa ana. Ora ana pangeran nanging aku. Nah, iki lek enggak bahas tauhid tenan iki gak iso. Fa'budni sembahlah aku. Wa aqimi sholati dzikri sak temene wong salat iku zikir. Supaya kata eling nang Gusti Allah, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajari salat 5 waktu. Gusti Kanjeng Nabi ngajari qobliyah, ba'diyah, sholat sunat tarawih, sholat sunat tahajud, hajat, tobat, istikharah, sholat mutlak, sholat semua itu agar supaya kita banyak zikrullah, banyak ingat kepada Allah. Itu loh. Supaya eling lek sholat. Sholat itu eling nang Gusti Allah. Lek takbiratul ihram iku ngono lho. Ndak iso membuka dirinya Allah, ndak ngadep temenan nang wujud kiblat batin nyoto iku. Eling beras nyembah nang beras. Eling nang duwe nyembah nang duwe. Eling nang wedhus nyembah nang wedhus. Eling nang bojo nyembah nang bojo. Niku. Lho iya, ini. Di situ. Makanya belajar ingin membuka hati. Itulah. Karena hati ini adalah kiblat batin kita. Karena di dalam kiblat batin, dalam hati yang siri yang samar itu nanti bisa kita membuka, ya, dengan kita merasa sholat. Itu. Eling tok nang Gusti Allah, riyae nyingkri karepe dhewe. Itu loh. Suudonane nyingkri karepe dhewe. Itu medite nyingkri karepe dhewe. Suudonane nyingkri karepe dhewe. Irine nyingkri karepe dhewe. Dengkine engko nyingkri karepe dhewe. Krana atine dizikiri terus. Lah, lek wis resik penyakit ning jero ati iki baru dibuka. Jelas ono lawang. Niku akan terlihat hatinya sendiri. Di situ. Nah, di dalam hati ini bisa membuka ilmu kegaiban dan wujud kegaiban. Di situ. Nah, pintunya hati itu ada 5 nanti. 1, 2, 3, 4. Itu alamnya jin semua yang jumlahnya bertriliunan, bukan miliaran. Itu. Yang untuk nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala cuma 1. Itu. Nah, lewis kita sekalian nunggu di 1 itu. Jarene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalbun mukmin baitullah. Atine wong mukmin iku omahe Gusti Allah. Lek ana omahe kan mesti ana wonge. Lho sampean ndak iso buka omahe yo gak iso ketemu nang wonge. Di situ. Karena kita nggak bisa membuka, yo itu tadi waswas, riya, takabur, sombong, suudonan, medit, iri, dengki. Itu. Nah, supaya penyakit itu nanti akan hilang, ayo dizikrullah terus, disolati 5 waktu, disolati qobliyah, ba'diyah, sunat sholat semua itu supaya akeh eling nang Gusti Allah. Di sawah eling nang Gusti Allah, di jalan eling nang Gusti Allah, tidur eling nang Gusti Allah, gawe anak niku lho, eling nang Gusti Allah. Dimanapun kita berada, di WC pun ya ingat kepada Allah, enggak apa. Kalau atine, itu, makanya ini jangan dibahas hukum di situ. Kalau dibahas hukum, kudu ngaji sik nang tauhid. Mungkin nanti belum puas, bisa ngadep sendiri dengan saya. Saudara-saudaraku yang saya cintai, inilah
kegaibannya hati kita sekalian tidak akan bisa terbuka dari perbuatan kita, dari amaliyah kita yang sehari-hari menurut bidangnya masing-masing dulur-dulur ini semua. Iya. Di situ. Nah, kalau sudah merasa sholat, itulah. Pasti nanti merasa suci. Itulah. Tapi merasa suci ini tidak diomongkan. Aku wis suci, aku wis sengalang, enggak. Ini pembuktian nanti sehari-hari dengan perbuatannya. Dewe tidak rumongso ngelakoni api kita sekalian ini orang lain yang akan menilai. Di situ. Kalau sudah sholat nanti berarti merasa suci. Nah, pelaksanaan suci iki wudu. Iku wudu enggak putus. Saya tidak bahas wudu air ini. Di situ. Jadi sing keradunan Gusti Allah itu bukan nawaitul wudu ali robail hadasil asghari fardhul lain, bukan itu. Iku lho, iku butuhe jasad. Jasad besok nak mulih nang Gusti Allah, dipendem nang kuburan lho. Iku. Salate jasad dipendem, posone jasad dipendem, zakate jasad dipendem, hajine jasad dipendem kabeh iku. Iku. Wudunya pun juga demikian. Kenapa di muka ini dibasuhi? Yang diwudui pertama adalah hati, Gusti. Iya, itu loh. Allah tidak melihat jasadnya. Itu loh. Dawai Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum walakin yanzuru fi qulubikum." Allah tidak ndelok nang rupane, Allah tidak ndelok nang suarane, Allah tidak ndelok tuhire. Sing didelok Gusti Allah iku atine. Gustine. Sing bagus atine iki. Jadi iso tutuk, iso ndelok nang Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudaraku yang saya cintai. Iya, atine sing diwuduhi iki, jaga obayaki. Lek atine iki obah, ngongko nang akale merintah nang tangan, keplak, dikeplak. Iku. Lek atine obah, ngongko nang akale, ngongkon nang cangkem iki, ngrasani yo ngomong wong diadungi tan ngulon sampe perang. Iku. Lek ngaji tauhid iku gak ono imame. Imame iku Gusti Allah. Iku mau melok Syafi'i oke, mau melok Hambali oke, mau melok Maliki oke. Iku lho. Imam kita yang kita anut adalah tunggal junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah itu disikseni Gusti Kanjeng Nabi ku lewat Sayyidul Wujud krono apike atine iso delok nang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis irine ndak ono, tenggine ndak ono, riyake ndak ono, takabur wis sombonge ndak ono, meditane ndak ono, waswasane ndak ono, riyake ndak ono. Lah iki baru iso nyekseni Sayyidul Wujud Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah iki perlune rumangsa salat mbek rumangsa suci. Iku diwudu itu mripate mendelikan nang wong-wong sampai senep iki. Iku wudu ketekean iku. Iku wah. Iya, iki lho. Di situ hatinya ya kayak air. Jadi kalau hatinya sudah kayak air, memaafkan orang. Itu loh. Kalau ngomong menyenangi orang, melihat meripatnya sendu orang. Itu loh. Iya diwuduke sik metenan orang. Aduh subhanallah. Ya. Iki irunge disuwi. Iki hanya untuk punyanya sendiri, gak oleh dipraktek-praktek orang wong iki. Iki apa maneh wis ngaji tauhid diwuduki sik ngrangkangan nang bojone wong, nang tanggane itu lho. Apa tauhid apa iki? Iku lah. Iya, makanya nek rumangsa salat, nek rumangsa wudu, kita tidak bisa nanti berbuat yang merusak hati kita. Saudara-saudaraku yang saya cintai. Terus aku juga nang banyu le. Iki totolan jamu.
Jadi sangat benar dawuh Gusti Kanjeng Nabi itu mantaroka sholat wa kafirun. Benar sangat sahih. Iku jangan punya prediksi diawali takbiratul ihram, diakhiri salam wis duwe ganjaran 17, enggak ngerti 17 sing kaya apa. Iku lho, 17 iku 7 mbek loro. Entekno sik loro 7 iku. Andeng-andeng kita itu ada 7 lapnya itu lho. 1 2 3 4 5 6 7. Lek wis andeng-andeng iki, apa sing andeng iki? Ya iku mau iri, dengki. Itu lho. Medhit, takabur, sombong, suudonan, riya, waswa iku. Iku lho. Maaf, saya minum. Nanti minum sendiri. Iya. Inilah yang menutup. Gitu loh. Sing ngandengi tidak iso nang samaring ati kula kali panjenengan. Iya. Jadi ayo merasa sholat dimanapun kita berada menurut bidangnya masing-masing. Merasa sholat. Itu loh. Rumongso sholat. Begitu. Tidak hanya kita sholat dohirnya tok di situ loh. Dohire dilakoni, batine ayo dilakoni. Allah mementingkan bukan dohirnya, yang dipentingkan Allah itu adalah itu batine, atine. Makanya dawuh Gusti Nabi, innallaha la yanzuru ila aswarikum walakin yanzuru fi qulubikum. Allah ndak delok suarane, ndak delok rupane, ndak delok keturunane, itu lho. Ndak delok dohire wis, keturunane Adam kabeh iku ndak delok dohire, sing didelok Gusti Allah iku anak cucunya Adam ini semua adalah hatinya. Di situ. Lek atine wis iso resik, iso membuka hijabe andeng-andenge iku baru ketok nang atine dhewe. Iku ati gak iso goyah wisan. Dilewati kuping atine enggak goyah. Dilewati meripat hatinya enggak goyah. Dilewati itu loh. Lesannya, hidungnya, lubangnya juga yang dari bawah, lubang 9, lubang manusia ini semua 9. Iki sing gare iki srutok lubang 9 ini. Ayo ditutup lubang 9 ini. Ditutup dengan apa? Zikrullah. Itu loh, lesannya dibacai zikir terus masuk di dalam hati. Kalau hatinya sudah berzikir, lesannya nanti akan berzikir. Kalau hatinya berzikir, nanti mendengarkan kuping ini berzikir. Gitu loh. Kalau hatinya berzikir, nanti ini hidungnya berzikir. Iku. Kalau hatinya berzikir nanti, gitu loh. Apa? Lubang yang di bawah pun 2 itu nanti akan berzikir juga. Masih baik ngame Allah ndak apa-apa, makane aneh enggak meler. Lek sing anake meler-meler kados anake kula kabeh kok meler anak-anakku kabeh. Waktu gawe aku Pak Tumpak mbek nyanyi udah eling nang Gusti Allah. Niku. Ya, itu ya. Lubang itu harus dimasuki. Ini wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam tahapan belajar, itulah waktu ngamek iku berzikir enggak masalah itu lho. Ndek ati iku lho ana sing ngeru mek awake dhewe Gusti Allah itu. Nek sampean ndek meneng-meneng iku lho mek ngamek iku ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah krungu tanggane iku lek ya Allah ngamek iku wale ngono lho. Diteni ngono lho. Misalnya di pasar sampean ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah iki gendengane aran iki ngono lho. Tidak, ini di dalam hati itu loh. Karena Allah itu tidak melihat dohirnya, Allah melihat hatinya. Itu loh. Inilah merasa sholat, merasa suci. Itu loh. Iku lho sing diarani wudu nggak putus, sholat nggak putus. Itu loh. Tutup sholat sing nggak putus iku sholat tok ya aja nyambut gawe, sepi iku pasar. Dan nang kantor, sawah iku pei. Sholat tok di pengemaman, pas beku panganan, nganti yadani, tidak diadani di bojone yo. Iku. Saya paham sampean ini lho, ngaji tauhid jenak mubadir di situ, ingin membuka hatinya sendiri. Ya. Wudu juga demikian. Wudu itu ya direnungi lah, diisui itu loh, raine diisui itu ya. Di situ dijaga itu mengusap sebagian kepala otaknya itu ayo dijaga pikirannya itu ojo mikir kate ngeduwong sentimenan mbek wong niku
Iku lho karepe. Itu ngusap kepala itu boleh ndase iku buntul. Iku filosofi iku cek mikir sampean iku. Tangane disuwi iku lho cek loman. Iku tangane disuwi tok cetokan tanggane iku bahaya. Tangane disuwi bojone dikeplai tok. Iku tangane disuwi lek ngarit tanemane tanggane dicolongi iku lho. Utu opo iku? Iku. Lah prakteknya itu sebenarnya yang akan nanti digaji, yang diberitahu oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakinya pun juga demikian. Berjalan di jalan apa? Itu loh. Duduk melaku kate nang komplek. Duduk melaku kate ngarasani wong, duduk melaku kate ngeduwong duduk. Iku loh. Langkah kita yuk dijaga. Kalau langkahnya sudah Allah, merasa sholat, maka langkahnya nanti akan positif terusan. Itu loh. Di situ diwudui waduh nendangan nang bojone. Iku boleh dak dikei be bojone ditendangi itu loh. Enggak apa-apa lah kudu sabar, disuwi ndak usah nendangan. Mek pola sisuke dikei ping pindho lah ngono wayahe. Saudara-saudaraku yang saya cintai. Inilah. Iya, itu loh. Kalau sudah bisa membuka hatinya sendiri lewat tuntunan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, maka terlihatlah hatinya sendiri nanti. Di situ. Di situ ada pintu 5 1 2 3 4 5. Ini kalau yang 1 2 3 4 ini tidak boleh dimasuki. Ini kabeh pintu jin kabeh. Itu jumlahnya terliunan. Lagi kudu ana mursyid sing duduno iki. Nek ana mursyid sing duduno sampean lewat dek merah kok. Wah. Iya, dadi wong sakti mandraguna. Iya, brai ake, nyembah nang ake ngono. Krono lewat pintunya di sana. Barang gaib itu nemplek nang batu-batu antik itu agar supaya hati kita selalu ke sana. Biar enggak salah paham itu loh. Wong biyen gawe ake iku watu asli kadar dialusi, lek wis dialusi digawe banan. Agama yo digawe banan. Isine apa? Cek dadi ali-ali, cek ndak lali. Iki lho. Celin to nang Gusti Allah, karepe ngono. Dudu gawe ali-ali iku rezeki lancar musyrik ku sampean iki. Iku bener kok gawe ali iso ngadepi iki sukses iku musyrik iku. Kabeh di alam iki la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu boleh pakai ake itu loh, publisistik. Kenapa? Sifatnya Allah yang indah diproses sedemikian rupa itu kita mikir ikil ajaib Gusti Allah. Tapi luwe apik ake ning jerone ati sampean. Sampeyan dikei ake berlian sing paling apik. Ku bareng embane foto lho yo mencolot. Elang. Iya. Aduh jut iki watu pancawarna, sampeyan duwe pancawarna sing apik. Iku. Oh iki kristal iki jamrut iki lho. Wah. Wis tak bujuki tak gawe dulinan, romone tak gawe dulinan. Waduh, jut masalah iku. Anu romone bruai saiki iku lho. Iku mek bujuki aku koyo apa kuwatane sampean ku nang sifate watu iku. Iku. Itu lho, makane ana sing njaluk tak kekno. Iku jangankan cincin yang tidak saya berikan. Itu loh, berliannya Allah saya berikan. Itu sudah haknya panjenengan sedoyo. Itu loh. Itu ya. Biar nggak salah idikan saya ini masalah guming, masalah waktu ya. Ayo berliannya sendiri di dalam hatinya itu dikali. Itu loh. Nah, kalau sudah nanti bisa menduduki rumah yang dibuka hijab itu tadi, maka berlian itu nanti akan muncul. Itu loh. Iya, itu loh. Dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu rabbi bi aini qalbi. Itu loh. Ra'aitu rabbi bi aini qalbi. Delok nang Gusti Allah iku kelawan makrifat batin, makrifat hati.
Itulah. Ra'aitu rabbi bi rabbi. Ana ning aku iso ndelok nang atiku, Gusti Allah ngawruhi nang atine aku dhewe. Krana sifat riya gak ono, krana sifat takabur wis sombong gak ono, krana sifat waswas gak ono, krana sifat medhit gak ono, krana sifat iri gak ono, krana sifat dengki gak ono. Iku mbane. Iku lembane iku sing ono. Iku pukle. Berlian ilang. Berlian iku miber ngalian bu ngalih nang ake, ngalih nang duwe, ngalih nang gembeng, ngalih nang omah itu loh, nanti seperti itu ya. Di situ. Jadi filsafatnya orang kuna itu waktu yang kasar dihalusi, kalau sudah halus digawe ali-ali iku loh, supaya kita sekalian tidak lali. Iya, bukan khasiat, oleh khasiat sampean syirik nanti. Bener itu loh. Iya. Asline iku sing enak iku duwe watu iku ya. Lek utang gampang, lek nyauri melarat iku sing goleki sampean lho. Iku. Aku sing digoleki watu iku sing kira-kira utang gampang, lek nyauri angel iku aku sing tak goleki iku aku ngono lho. Iya, itu lho mangan enak. Itu lho. Ngising cilik-cilik dadi sak kali iku manfaate iku sing tak goleki aku. Saudara-saudaraku yang saya cintai, ya. Ayo merasa sholat. Ini karena dawuhnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita tidak cinta kepada Gusti Kanjeng Nabi, tidak mungkin kita nanti akan ketemu dengan Gusti Kanjeng Nabi. Gitu loh. Melihat Gusti Kanjeng Nabi tidak dengan mata kasar, tidak. Melihat junjungan kita itu ada di hati yang bersih itu. Iya. Betul. Sayyidul wujud, nyakseni temenan. Itu loh. Aku bersaksi bahwa tidak ada. Aku bersaksi bahwa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusannya Allah. Kula hati ini bersih nyakseni. Iku. Lah sampean hati ini kotor gak iso nyakseni opo? Iku lho. Sapan sampean sampean nyakseni wong bapakku durung dadi beju Rasulullah wis wafat. Paham? Paham? Ndak paham yo bapak wis. Iku ya. Itu. Makanya kalau kita tidak cinta kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, karena yang punya ilmu wujud nur zuhud ini adalah beliaunya. Supaya apa? Supaya kita merasa sholat, supaya kita merasa suci. Kalau sudah merasa sholat, ini loh, mau sentiminan, itu loh, tidak bisa. Kalau sudah merasa sholat, meditan tidak bisa. Kalau sudah merasa sholat, suudonan nggak bisa. Kalau sudah merasa sholat, takabur sombong nggak iso. Itu loh. Kalau sudah merasa sholat irian nggak iso. Kalau sudah merasa sholat dengkian nggak iso. Di situ lah ini baru nanti dibuka hatinya. Itu loh. Kalau sudah hatinya dibuka, dilingguhi tok sijiku, pintu sing sijiku, binuri lai bisifati lai. Nuri Gusti Allah iku sifate Gusti Allah. Binuri lai bidati lai. Itu loh. Nuri Gusti Allah iku di jero none dadi Gusti Allah. Iku lek sampean mbek aku resik, lek wis resik sabar. Lek sing kamu andak kira ketemu. Iku. Makanya sampean lek pengin dadi kekasihnya Gusti Allah iku kudu sabar. Wong sabar iku lakone ngresik ati. Iku sing diwuduke ku atine, itu lho jasate. Jasate diwuduki sing mendelikan iku. Iku. Ya, itu ya. Itu. Biar agama ini semakin indah, semakin cinta kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Gitu. Saya ini sholawat tiap daerah membesar-besarkan, perang yo gede. Iku. Iya saya ini gak perang be agama liyane, perang be iki dulure dhewe itu lho. Ono organisasi-organisasi sing bentrokno dulur-dulure iki kabeh. Lah ajaran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak seperti itu. Ayo ikutlah Imam Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Gusti Kanjeng Nabi iki ajaran budi pekerti, ajaran akhlak. Lek sampean pengin niru nang akhlake Gusti Kanjeng Nabi, mlebu ning jerone salat, mulai teko takbiratul ihram sampai salam iku akhlake Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku. Itu. Jadi kita belajar tauhid ruku iku aja maneh wong iku salah. Aja maneh wong ku bener, salah kudu dihormat. Apa aku bisa mendaglem tutuk-tutuk dikirimi bareng sing ndak api, bareng sing mlesno nang Gusti Allah ndak dihormat, akhire tukaran keton wis.
Iya dihormat. Jadi ruku iku duduk maca subhana rabbiyal azim wis mari duduk ngormat ke orang. Itu loh. Makanya kalau sudah merasa sholat mesti ngormat ke orang itu loh. Orang itu seperti apapun jangan wudu, masih pengkor, degol, karo wong pokoke urip bedan. Iku anak cucune Adam yang harus kita hormat. Sing sholat ayo dihormat, sing tak sholat ayo dihormat, sing poso ayo dihormat, sing tak poso dihormat kabeh wis. Di situ lah iku lakune ruku. Waduh salate mateng, ndak pernah ngurmat nang wong itu lho. Iku. Ya apa carane koncone dulure sing tak salat dirangsang dadi salat. Bukan dibenci. Diapro. Tak tau salat. Tak tau bojong sing ngedu aja. Bojong tok ngeduan urip. Iku ora gak ngeruku iku. Lek ngeruku enggak itu lho. Wis pateng wisan melok-melok kegiatan agama, tapi ndak asli koyo junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iso. Makanya jangan sholawat itu cuma hanya dibaca. Sholawat itu ada 3. Sholawat kalimat, sholawat woco Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wis mari durung. Gitu loh. Sholawat perilaku. Sholawat amalan. Amalan kudu wocoan, lek woco iku iko, lek amalan iku perbuatan. Ayo perbuatan iku berselawat. Di situ. Nah, kita ini diajari oleh akidah mulai takbiratul ihram sampai salam, ya iku lah perilaku sholawat. Lek wis sholawat terus iku ngentekno nang sifat pitu mau, sing ngandhengi pitu iku mau, apa sing ngandhengi? Was-was, riya, takbur sombong, suudonan, medhit iri deki iku. Nah, selawat dilakukan terus dimanapun kita berada menurut bidangnya masing-masing. Iku loh. Iya nanti maka akan masuk dalam lingkarannya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sing diarani sholawat nur. Di situ. Dawe Allah laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflaka. Seandainya tidak ada nur kamu Muhammad, aku percuma menciptakan langit bumi seisinya. Iya, di mana nur Muhammad itu? Di hati ini kula kali panjenengan. Selama kita punya perbuatan Muhammad Sayyidul Wujud, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Di situ nanti ketemu di situ, ketemu nang Gusti Kanjeng Nabi, ndak melalui nur. Nah iso jerangkong iku. Iku. Jadi lek bare ketemu nang junjungan kita termasuk para mursyid-mursyid semua ini yang nurnya itu loh. Lewat wocok-wocokan niku jerangkong iku nyerupakno Gusti Kanjeng Nabi iku itu. Lewatnya dari 4 pintu itu tadi. Di situ. Bisa kedigdayan yang pakai itu, tapi tidak bisa nanti ke lubangnya Allah Subhanahu wa taala. Itu. Kalau lubangnya nanti pintunya satu itu cuma asli yang tidak pernah lali nang Gusti Allah, ahlake apik, nggak pernah bahasan wong, baru mlebu nang ruangan Gusti Allah. Itulah yang perlu saya sampaikan. Ini cuma sekedar ngiling-ngilingi pemanasan ini, itu loh. Iya, di sawah eling tok nang Gusti Allah, di kantor eling tok nang Gusti Allah. Terus dimanapun kita berada itu loh. Ini menyelam sambil minum air. Bukan ibadah itu kok markoko nang bojongan melolo ndek sembayangan itu ndek aku le ndek pondok di musala iki tok wiritan tok ndak wiritan tok diadani mbek mboknya ini iku sampeyan wiritan tok bendino mbok diadani mbek bojone. Ayo bertebaran di muka bumi ini menurut bidangnya masing-masing, atine ojo lali nang Gusti Allah. Lah itu loh pemahaman mantaroka sholat fahuwa kafirun, sapa sing tak sholat iku kafir. Itu loh. Iya. Jadi sholat dengan wudu ini satu paket. Itu loh. Lek syariat wudu sik baru sholat. Iku loh. Iya, lek nang tauhid sholat baru wudu. Di situ. Soalnya wudu iki wabur itu loh. Iya wong dipendeli bojo iki lewat mripate langsung ngene. Aku iki lho boleh sampean. Niku, lek dipendeli wong sing sabar-sabar iki kadang guyu ya. Iya, ngono lho. Oh, wong iku mendeli nang aku. Iku iki pucer iki ngene ngono lho. Tapi lek dipendeli bojone ngene, aku iki lho, ndak ngomong sampean, lek sampean mungkin dah. Niku. Iya, yo bojo iku bapak ibuke mendeli nang ibuke.
Boh, lek ibu ngajar tauhid dipendeli wong. Malah tuh senenge dipendeli ganjaran mlebu nang aku ini. Mulai pandeli iki bapan wis asik lho tek langsung wis tek beri kaki dikion. Ndak dikei ibu. Ya. Itu ayo setelah pulang nanti dengan pertemuan-pertemuan ini, makanya putih berah nggak putih diri. Jadi nggak silaturahmi, ya. Kalau ada waktu yang senggang di dekatnya masing-masing sesama saudara itu silaturahmi, itu loh. Bolehlah ngomong luar sih, mari ngomong tauhid, itu loh. Enggak, itu loh. Lek kadung ngomong akeh, dolal tauhid. Saya dikitik ta, golek no watu sing apik-apik ada megam-megam. Iku wah iki kena bojo yakin. Ya, enggak saya enggak melarang, itu sifatnya Allah yang indah, yang perlu kita syukuri, tapi kita jangan percaya kalau di dalam batu itu ada kekuatan. Tidak ada. Kekuatannya batu itu ada di dalam hati kita. Kekuatannya Allah mutlak la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iku lho, lek sampean pengin buka adine, lek buka adine, buka kabeh. Yo, iya. Lek sampean iso buka ati iku yo salat. Yo syahadat. Iku syahadat sih, itu lho. Iku iso buka atine yo salat, lek buka atine yo poso, itu lho. Wong poso iku ngepos nang rasa. Iku lho. Pos iku panggenan, tempat. Poso, ndi ati, dek pos iku. Iku zakat iyo rasa wisan. Iku dak ngenteni sop, dak ngenteni timbangan. Makane lek dihukumi ngenteni timbangan kan medhit-medhit kabeh. Iku duwe rokok iku disai dhewe, masih kancane kecut yo cet-kecetan iku lho. Sembayang sing pateng lobor. Iku tanggane ndak mangan ndak didelok rasa iku. Iku dak ngenteni sekintal 10 kilo, saton sekintal ndak ngenteni iku rasa iku. Di situ haji yang ngono, dengan ini setahun hajiku di situ. Haji dah usah setahun, hukum iku den dia iso, hukum iku meneng arafah iku ketok. Iku lho, meneng den dia wis, jare ngikuti Kanjeng Nabi, man arafna arafallah. Iki dawuh ikuti Kanjeng Nabi. Aku sangat cinta nang Gusti Kanjeng Nabi. Saya belajar untuk mengikuti jejaknya beliau, karena kita berjalan di muka bumi tanpa tuntunannya beliau, tidak bisa nanti kita menemukan Allah yang sejati di dalam hati kita. Itu kalau sekarang nggak ketemu, besok nggak ketemu. Itu loh. Di surga di Gusti Allah iku saiki lah ketemu saiki besok nggak ketemu. Iku kudu saiki ketemu besok ketemu itu loh. Iya, lebih saya ngasih tauhid. Itu di bahasa lain ada. Lah ketemu Gusti Allah iku malam Jumat. Iku saya ngenteni dek juru surga. Nah itu ya tidak masalah, itu ceritanya di keterangan seperti itu loh. Di situ ya. Itulah yang perlu saya sampaikan. Ayo sholat berwudu'e dilakoni maneh, dionceki maneh. Supaya lek wis nglakoni sholat berwudu iki, sifat sing pitu iku sing iso gak mbuka atine dhewe iku, lek wis dilakoni maneh engko nyingkri karepe dhewe. Dadi wong di muka bumi ini menurut bidangnya masing-masing, dadi wong madhep, dadi wong mantep, dadi wong tetep. Mantep nang iku, tetep nang iku. Buahe urip iki gemaripah loh jinawi. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itu lho. Dek dunyane sing hasanah, iku lho. Ya apa dunya sing hasanah iku? Iku gak tahu rasa-rasan wong, gak tahu meduan wong, sifatnya ramah itu. Iya, ndak meditan, duwe rahmat itu lho. Iya, ndak irian, ndak dengki. Iku. Oleh sing nglakoni iku aduh adalah nak sampai ojong dan kedenen sampai keluar kentok tak kira tahu jadi ya. Itulah yang perlu saya sampaikan. Jadi dunia di hasanah dulu. Baru nanti kalau sudah dunianya hasanah, pasti akhiratnya hasanah. Akhirat itu akhirnya sekarat. Akhirnya sekarat megap-megap koyo wader iku yo wis ngono lho. Iku akhirnya sekarat iku mesem nggo ya, guyu iku lah. Iku contoh-contohnya orang yang nanti husnul khotimahnya keterima, kalau sudah dinazah itu loh. Terkeluarlah kunci kalimat tauhid itu loh. Tersenyum. Lah itulah orang yang abadi. Iya. Terus saya dinasa megap-megap koyo wader
wader mabuk iku lho, ndak boleh sing sembayange pateng, ndak boleh sing poso tok, ndak boleh sing munggah kaji bolak-balik, enggak ngono. Di situ ukuran kita ini nanti kalau sudah kullu nafsin dha'iqatul maut. Pasti kita itu takut mati, wani ya mati. Itu makanya ojo diwedeni, ojo diwedeni.